Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. On se retrouve pour l'ouverture des Pokébox Pokémon Go et on commencera cette semaine avec la Pokébox Ronflex. Donc je vous montre un peu comment ça se présente. Donc on a l'Euphorie, Ronflex et Pikachu, donc qui sont les trois Pokémon qu'on retrouvera dans les Pokébox. Normalement il y a, ouais je crois que c'est 4 boosters, ouais voilà, 4 boosters et on a deux cartes promo. Donc à chaque fois, bon alors du coup j'en ai une en triple. Puis en gros là on a le Ronflex, et donc dans la Euphorie il y aura la Euphorie, et enfin en plus d'un Pikachu, vous allez voir, hop, on a, oh tiens des petits stickers. Comment je vais enlever ça sans tout déchirer? C'est quoi, je vais déchirer comme ça. On a deux cartes, donc hop, le Ronflex, et derrière le petit Pikachu qui est franchement, il est trop stylé. Donc ce Pikachu on l'aura dans toutes les Pokébox, mais du coup, bah, dans la Pokébox Pikachu, je sais pas si on l'aura en double. On verra. Et là on a des stickers qui sont, bah là du coup c'est un peu plié n'importe comment. Sur le pauvre stickers Ronflex. Mais voilà, je pense pas les utiliser un jour. Mais enfin bon. Hop, là si vous voulez des codes Pokémon Go pour avoir des trucs nuls, du style 3 Pokéballs et une potion. Et du coup, on a nos 4 boosters et rien d'autre dans la boîte. Ok. On va se faire ça. Tac. Donc je suis toujours à la recherche des cartes holographiques, des starters et des cartes cartes radieuses, enfin des Pokémon radieux quoi. Donc voilà, il y a je crois que... Ah, je sais pas s'il est dans cette série, le Dracolos Full Art. Il y a un Dracolos Full Art, je crois que c'est dans cette série, qui est sublime. Il est super beau. 1, 2, 3, 4. J'ai déjà eu le V qui est déjà pas mal. Mais il y a aussi un Dracolos VMAX. Non, V-Star. Dracolos et Mewtwo V-Star qui sont stylés. Celerock, Infect, et j'aimerais bien les avoir du coup. Hop. Evoli, Pikachu, Carapuce, Castorno, Ratatadalola. On a un l'Euphorie en Holo Reverse du coup. Et derrière, Articodin Holo. Bon, Articodin que j'ai je crois en 3 exemplaires. J'aimerais bien voir le Elector parce que j'ai Articodin et Sulfura, mais je suis pas sûr d'avoir eu Elector. Faudrait que je regarde. Chez Pokémon Go, enfin à part le coffret de noix de coco, ça fait longtemps que je les ai ouverts du coup. Je saurais pas trop dire. 1, 2, 3, 4. Énergie électrique, Herbizarre, Pokéstop, Migalos, Pikachu, Carapuce, Castorno, Ratatadalola, hop là, je spoil, Chamallow, Ratatak Dalola, et derrière on a une V, on a Monaflémite V que je n'avais pas. Très bien, ça complète la collection. Petit Monaflémite. Il a une attaque qui tape à 260, la vache. S'il voit c'est exactement 2, 4 ou 6 cartes récompenses, ce Pokémon ne peut pas attaquer. Ah oui, par contre... Ok. Ok. Alors, il nous reste 2 boosters. C'est des petites ouvertures rapides, ça. Tac. 1, 2, 3, 4. En tout cas, on aura une V, donc c'est déjà une bonne Pokébox. Énergie eau, Infect, le Vénard, Capitaine d'équipe Spark, Pikachu, Mimigal, Ratatadalola, Quenotor, Salamèche, Evoli, et derrière on a Elector, génial. Ouais, donc là il me dit rien, donc je pense que je l'avais pas. Super stylé. Ok, j'ai les 3 oiseaux légendaires en holo. Ça me va, mais j'ai toujours pas les starters. Je veux mes starters. Ne serait-ce que les holos. Les radieux, bon voilà quoi, mais...
Mais les Zolos, ça serait sympa quand même. C'est pas trop demandé. Parce que franchement, à part les starters, je saurais même pas dire quelle carte il me manque en holo. 4. Énergie ténèbres. Stylix. Oh, franchement, c'est dommage qu'elle soit pas holographique cette carte. Parce que je la trouve trop stylée. Xatu. Pokéstop. Pikachu. Mimigal. Ratata Dalola. Quenotor. Salamèche. On a Sulfura en Holo Reverse. Et derrière, on aura Tortancolo. Ok, au moins un starter. Génial. Il est super beau. Franchement, la pose, le dessin et tout, c'est pas mal, pas mal. Et bah écoutez, c'est un bon, c'est une bonne Pokébox. Hein. On n'a pas eu des trucs non plus dingues, mais de toute façon, vous voyez rien avec les reflets. Mais bon, voilà. Bah écoutez, on se retrouve la semaine prochaine pour l'ouverture d'une autre Pokébox. Donc je vous dis, soyez heureux, faites ce que vous aimez, et à la prochaine. Ciao.